Halo semuanya, aku Dr. Yudis dan hari ini kita akan membahas bagaimana sih cara untuk mengurangi dengkuran ataupun ngorok di Squad Health Channel. Mendengkur ataupun mengorok adalah gejala yang sering dialami oleh beberapa orang. Nah, mendengkur ataupun ngorok sendiri dihasilkan dari getaran akibat aliran udara yang masuk melalui saluran pernafasan yang tersumbat sebagian. Nah, tapi kamu tahu nggak sih faktor-faktor resiko apa yang menyebabkan orang itu mendengkur ataupun ngorok? Banyak hal. Yang pertama dari hidung. Jika hidungnya broken nose ataupun tulang hidungnya miring dapat menyebabkan suara mendengkur. Tonsil atau amandala membesar. Kemudian dapat juga disebabkan oleh obesitas ataupun kelebihan berat badan. Kemudian bisa juga disebabkan oleh posisi tidur yang terlentang dan kemudian dapat juga disebabkan oleh kurang tidur. Nah, kenapa? Karena kurang tidur dapat menurunkan relaksasi dari otot-otot pernafasan. Nah, berikut ini kita memiliki tips and trik bagaimana supaya kamu dapat mengurangi mendengkur di rumah. Nah, yang pertama dapat dengan menggunakan aromaterapi ataupun essential oil. Ada berbagai cara. Satu, dapat kamu ambil kapas, kemudian teteskan essential oilnya, kemudian hiruplah di sekitar hidung. Kemudian yang kedua, dapat juga kamu teteskan di air hangat, kemudian kamu hirup uapnya. Dan yang ketiga, dapat juga kamu teteskan di hidung langsung, yaitu 1-2 tetes. Fungsinya untuk melegakan tenggorokan dan saluran pernafasan kamu. Yang kedua, dapat kamu lakukan adalah mengkonsumsi teh herbal atau chamomile tea. Nah, chamomile tea ini ternyata memiliki efek anti peradangan juga, dan juga dapat melegakan tenggorokan kamu. Jadi kamu seduh teh chamomile-nya ke dalam air hangat, kemudian kamu minum 2 kali sehari. Dan yang ketiga, ternyata ada olahraga tenggorokan yang akan membantu kamu untuk mengurangi dengkur. Nah, saya akan memperagakannya satu persatu. Yang pertama adalah dengan melatih vokal kamu dengan melafalkan A, I, U, E, O selama 3 menit. A, I, U, E, O. Gerakan ini berfungsi untuk melatih otot tenggorokan karena kamu merasakan getarannya di sini. Nah, getarannya itu dipergunakan untuk memperkuat otot tenggorokan. Kemudian yang kedua adalah facial exercise ataupun exercise wajah yang berfungsi untuk menguatkan otot-otot wajah kamu. Kamu lakukan selama 5-10 detik. Caranya dengan memasukkan telunjuk kanan untuk menarik pipi kiri. Begitupun telunjuk kiri untuk menarik pipi kanan. Saya lakukan ya. Seperti itu. Kemudian dapat juga dengan tongue exercise ataupun exercise lidah yang kamu lakukan juga selama 5-10 detik. Yaitu dengan menjulurkan lidah kamu sampai hampir menyentuh dagu dan juga menjulurkan lidah kamu sampai hampir menyentuh tip of the nose ataupun ujung hidung. Seperti ini. Dan seperti ini. Dapat juga dengan latihan menarik nafas dan kembungkan pipi kamu, kemudian keluarkan udaranya secara perlahan-lahan dengan membuka sedikit saja mulut. Lakukan selama 10-20 detik. Jadi seperti ini. Nah, latihan-latihan tenggorokan itu harus kamu lakukan setiap hari supaya terjadi perubahan signifikan terhadap dengkuran ataupun ngorok kamu. Tips lainnya yaitu dengan side sleeping atau tidur yang menyamping. Karena posisi tidur yang terlentang itu merupakan faktor risiko dari mengorok. Dan jangan lupa, jika obesitas ataupun kelebihan berat badan, kamu harus mengurangi berat badan tersebut. Karena saya sebagai dokter umum
sering mendapatkan pasien yang ngorok dengan obesitas, dan ketika dia berhasil menurunkan berat badan, maka terdapat perubahan signifikan terhadap ngorok tersebut. Ngorok sebenarnya bukan suatu pertanda yang serius, namun ada yang dinamakan obstructive sleep apnea. Apa sih itu obstructive sleep apnea? Jadi dia adalah keadaan di mana kamu ngorok disertai dengan henti nafas sesaat. Jika kamu mengalami gejala seperti ini, konsultasikan ke dokter di klinik ataupun rumah sakit terdekat. Jangan lupa jika kamu ada pertanyaan, komen di bawah. Dan jangan lupa untuk share, like, komen, dan subscribe di Squad Health Channel. See you guys on the next video. Semoga video ini bermanfaat.